En este video te enseñaré los animales domésticos. Los animales domésticos son aquellos que pueden convivir con nosotros, los seres humanos. Animales, animales, animales. Amo los animales. Los que caminan o vuelan. Amo los animales. Los que nadan o gatean. Antes de animal doméstico. Mi vecinita, que es Luis Zavala, tengo 6. Y vas a ver los animales domésticos, el perro en la casa, el gato, la rana nos da la carne, el gallo nos lo banca, el pollito nos da huevo, el oro nos da su alimento, y la vaca nos da nuestra leche, y nos da nuestra mantequilla y nuestro yogur. El gallo y la gallina nos da huevos para cocinar. La abeja nos da la lana de la cama y la ropa. Vivo con nosotros y nos cuidamos y le damos su alimento, tu agua, le damos tu comida y los cuidamos cuando tienen sueño, le damos tu cama para que remen calentitos. Nos ayuda y damos su cariño, esposarle. Cuando lo cuidamos, le damos su alimento. Ahora vamos a ver los campitos de la Celina y los campitos de los animales domésticos, más habrá. Y tengo amigos que me van a mirar los campitos. El ganso come maíz y toma agua. Y con su sala así vuela para que se bañe con el agua. Hola, digo Rosita, los chanchos comen papa y nos gusta comer papa y después nos dan nuestra carne para comer. Aquí está la vacuna y come pasto y nos dan nuestra ropa y nuestra cama y nos da para dormir en la cama y la tapa y toma agua y come más pasto. Amiguito, aquí está el canero come pasto y toma su agua. La abeja nos da nuestra lana y nuestra ropa. Los conejos comen de planta cuando da con hambre se hace popó. El conejo come su choclo y toma agua. Ese es el animal doméstico. La cabra come pasto y toma su agua y tiene cuernos y tiene blanca y tiene orejas y tiene su pollito como así, se entendía, y la cabra come pasto y es un animal doméstico. El caballo lo calciamos un parque para que el caballo come su pasto y tome su agua. Ese es el animal doméstico. Amiguito, este es el pollo y nos da el huevo y come maíz y toma su agua. La gallina nos da los huevos y los pollitos y come su maíz y toma su agua. Este es el animal doméstico. Hola, aquí están los pollitos el pollito tiene con su gallina.